Кӑрлач уйӑхӗнче ҫынсене пособисем тата социаллӑ тӳлевсем куҫарса парас тӗлӗшпе чӑрмавсем пулнӑ. Халӗ ҫак ыйтӑва татса панӑ укҫа-тенке хуҫисем патне ҫитернӗ. Кун пирки пире ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова пӗлтерчӗ. Иртнӗ уйӑхра техника кӑлтӑкӗсене пула социаллӑ контрактпа тӳлекен укҫана халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑмсене тавӑрса панӑччӗ. Халӗ ку пулӑшӑва ҫынсем ҫак эрнере илӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ачаллӑ ҫемьесене паракан тӳлевсене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тӑснӑ. Енчен те сахал тупӑшлӑ ҫемьен регистраци вӑхӑчӗ асӑннӑ кунран маларах тухать пулсан, ӑна тӑсас тесе ниҫта та кайса ҫӳреме тивмӗ. Вӑл тепӗр ҫур ҫуллӑха хӑйне хӑех упранса юлӗ. Унсӑр пуҫне Алена Елизарова виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫул таран ачасене тивекен пособисене тӳлессинче те улшӑнусем пулассине пӗлтерчӗ. Пособи шайӗ ӳсет. Кунсӑрӑн пуҫне вӑл виҫ тӗрлӗ пулать. Ачана пурӑнма кирлӗ виҫен 50 процентне парсан тупӑш шайӗ ҫемьери кашни ҫынна пурӑнма кирлӗ виҫерен иртмест пулсан пособи шайӗ ӳсет, 75 процентпа танлашать. Ку пособи те ҫемьене сахал тупӑшлӑсен шутӗнчен кӑлармасан тӳлев 100 процентпа танлашать. 9883 тенкӗпе танлашать.